Wow. Ang sukha, basi chikon sukha, ang bai sukha. Ang bai hini machine chipak mari. Hello everyone, tei slam song ani channel o. Kha khlai na jotono kaham kwrwngno tongmani hinwi. Tei ang bo kaham kwrwngno tongo, hinkhe tabuk khe ang watermelon tubui phaidrop. Lama o jora mana hamani leng suka hilikma borok mankha ba. Ta rawi chagrana. Buino kwchar mata hinkhe ba rwphaikha odek jora hinkhe tabuk chagrana. Leng mar kheno tongphlamani hinkhe tabuk to tongphlama jora hinkhe thanda jakha to onek kaham ya diba hinkhe. Tabuk chagrana watermelon. Nogo thang tongo ang tabuk. Kotorma suka. Kwchak pura. Wngma. Kwchak wng suka. So, iko lani sak sak sak. Daka onek no. Chabai di do, kaisa kaisa khe cha di do, hamplo. Chaste ko, ani reng tago no busu. Chabai gere om kwchak kwchak re. No, tai riya. No. Ruwo, ruwo. Himde, himde, kha, himde. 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 Hari. Khasi de, khasi de. Nana ke liye lekar ja rahi ho, nana ni bagwi. Twlangwi thang tongo, jat kaham jat mon phol. Tamo? Ang khe to chaya kai hai khe chini ra agi no. Bo pit dum khe pen kanja. Saga de. Football no ta. Eh, sa de. Ani hambulu, ani hambulu, ani hambulu. Kalai na. Chari, chari, tho thoka, sai phunu gare. Yak bwtwi nangjak kisa sunya gana. Hwnkhe kaiki bwtano bo thaisinai, hwnkhe nana charwi tongo. Tei masa nana abo hwnkhe kuai chajak bo charwi maliya bono. Ta kisa berai gana. Noi sundor wngkha ba. Di. Ba, yak bangmani. Tabuk khe ang doga porda subui tongo, subna rwngya hai phano swrwngtwi hinwi basing rok kisa subui naimani, omo se waisa khwtwng kwrwi rok subui rwbai ses. Machine swrwng laimang no leng lai suka sida ang waisa ni suki kwrwi ko ta hamo khwtwng toro ko ni nungya lang ang thumung. Oboi rok khairi rwbai khe sida hi. Doga porda sublaimani. Oro o porda eko ekta line sumna se koijak suka thema. Ang suka, basi chikon suka, ang bai suka. Ang bai hingke machine chupa kungma ringjak. Ang khe teisa rwngkha do, tamo khe koi thango tei ang thik khlai maya ang thango. Rwngma to rwngo. Bini yakung bo mwthang jagwi choli ang tong bini yakung. Khe khe subiri rwkha ang aswk porda ya skolo ya se barang sinai ma khe da. Asin mar khe subui ri. Ulta subui khwtwng sokogwi, ulta guri. Omo khe ang takmani chamathwi kwcharni kuphur, pura sapta kaisa ma takya wngkha na ang Kulimura o ani moisongni oro thangwi tongwi phuru, hinkhe ba kisa se ma tak sio, hinkhe nai naidi ang tini phungni 3ta se tak khum bwthai, hinkhe norokno ang goni phunukha naidu, tinta ang bomo takha, ek, dui, tin, o tinta takha tini phungni. Hinkhe naidi bwswk jora sogwi kha ani ri, ayang o yakotom jora sigo, kisa sa se sogwi koi kor yakotom jora sigo, tei o mwswk jora hinkhe mono. Omo khe tabuk bai tagwi tongo, nai naidi ang nono tabuk phunukgano. Obo hai mang se chini tagwi tongso, ang bo kangsa tagwi rasukha hinkhe ba talsa obo. Eko tabukno ang tei soi phunuk sinai. Wow, nice, so beautiful. Ang kisa photo punya ganai tamo naithok khe thumbnail rwna bagwi. Norokno waisa phuru phunukmani chini renta, hinkhe buino bo buino rohor sukha. Nok gana gini bebakno no rohorkha, chalaikha, kukha, hinkhe tabuk khe kisa kisa sengkha denta, agi phuru kubung tongmani na adi. Kwbangma wngwi tongkho tobo se, seng phano se aswk sengmani tei se sijakya. Tor sukha ayang buphang bo himo kotor jat bela amoni bagwi o bisingo no moso rok bo tongo. Chini o hamuk bo tor sukha iko bedek kotorma wngwi yang yang dukhlai se phai tongma sio bini yaphang khe iko. Omo bini yaphang, yaphang simi no berdum nawi hai khe phai tongnani. Kwbangma khe phaio berdum.